Ale to chyba kiepsko znasz go na kwiatkach, co? Czerwony oleander nie robi smokom krzywdy. Wiedziałem, że bez szantażu mi nie pomożesz. Nigdy w życiu nie skrzywdzi przecież twojego smoka. Kiedy Johan i Krogan zostawili mnie na śmierć, uratował mnie koszmar po nocy. Całe swoje życie polowałem na smoki. Zabijałem, żeby w końcu zacząć je szanować. Ty mnie tego nauczyłeś. Popatrz, to się chyba nazywa ironia losu. Vigo! No to w końcu przyszła kreska. Tu się kończy gra. Uciekaj, ja ich zatrzymam, zdążycie. Nie, przecież cię nie zostawię. Słuchaj, jesteś twardszy niż ci się wydaje. Wiem, że pokonasz Krogana i Johana. Zmykaj.